Filmi izleyenlerin çoğu aslında çok yanlış bir biçimde bu filmi yorumladığını biliyor muydunuz? Bakıldığında bir canavar yaratan insanın veya bilim insanının hikayesi gibi dursa da aslında arka planında çok daha korkunç bir gerçeği yansıtır. Annesini arzulayan bir adamın ölümle savaşmasıdır. Evet, duyduğunuz gibi annesini arzulayan derken normal olarak sevgiden bahsetmiyoruz. Gerçek anlamda cinsel bir dürtüden bahsediyoruz. Bu noktada psikolojinin en derinlerine, Frankenstein'in gerçek yapısına odaklanacağız. Frankenstein'ı bildiğinizi sanıyorsunuz, değil mi? Çılgın bir bilim insanı, şimşekler, kadavralar ve kontrolden çıkan yeşil bir canavar. Yıllardır bize anlatılan hikaye bu. Ama ya size bu filmin aslında bir korku filmi olmadığını söylesem? Ya size ekranda gördüğünüz o korkunç yaratığın Victor Frankenstein'in canavarı değil, onun bastırılmış karanlık bilinçaltı olduğunu söylesem? Yeni çıkan Frankenstein uyarlamasında çoğumuzun gözünden kaçan ama fark ettiğinizde kanınızı donduracak bir detay var. Dikkatli bakın. Victor'un annesini oynayan kadın ile onun büyük aşkı ama kardeşinin nişanlısı Elizabeth'i oynayan kadın aslında aynı auraya, aynı yüze, hatta bazen aynı bedene sahipler. Film daha ilk dakikadan bize o rahatsız edici gerçeği fısıldıyor. Victor, Elizabeth'e baktığında bir sevgili değil, ölmüş annesini görüyor. Bu bir tesadüf değil. Bu yönetmenin veya senaristin tembelliği hiç değil. Bu bütün hikayeyi baştan aşağı değiştiren bilinçli bir psikolojik işaret fişi. Bugün sadece bir filmi incelemeyeceğiz. Bir adamın yas tutmayı reddettiği için nasıl kendi felaketini yarattığını, aslında aşk zannettiği şeyin nasıl bir ödipal takıntı olduğunu inceleyeceğiz. Frankenstein'in laboratuvarına hoş geldiniz. Ama uyarayım, burada inceleyeceğimiz şey kadavralar değil, insan ruhunun en karanlık dehlizleri. Hikayeyi doğru okumak için en başa, o kırılma anına dönmeliyiz. Victor Frankenstein kimdir? O, çılgın bir bilim insanı olmadan önce sadece annesini çok erken yaşta kaybetmiş bir çocuktur. Çoğu insan yas tutar, ağlar, gömer ve vedalaşır. Ama Victor için ölüm kabul edilebilecek bir doğal süreç değil, kişisel bir hakarettir. Annesini elinden alan, yenilmesi gereken bir düşmandır. Victor'un laboratuvarda parçalarını birleştirirken hissettiği şey bilimsel merak değildir. O, Tanrı'ya kafa tutmaktadır. Sen aldın, ben geri getireceğim demektir. Burada psikolojik alt metin şudur. Victor ölüme hükmederek aslında kendi çocukluk travmasını iyileştirmeye çalışır. O, dünyayı yeniden doğurmak ister. Ama burada çok kritik bir eksiklik vardır. Victor bir kadına, bir rahme ihtiyaç duymadan sadece eril bir güçle yaşam yaratmaya çalışır. Bu doğanın kanunlarına olduğu kadar biyolojik anlamda duyulan ihtiyacı da bir başkaldırıdır. Ancak Freud'un dediği gibi bastırılan her şey geri döner. Victor annesiz bir doğum gerçekleştirir ama yarattığı şey saf bir yaşam değil, kendi ruhundaki ölümün, suçluluğun ve yasın etten kemikten bir tezahürüdür. Canavar, Victor'un içindeki o yaralı, öfkeli ve sevgisiz kalmış çocuktur. Şimdi gelelim o çarpıcı detaya, Elizabeth'e. Victor Elizabeth'i seviyor muydu? Evet, ama nasıl bir sevgi bu? Filmde o ince detayı hatırlayın. Anne ve Elizabeth figürünün iç içe geçmesi. Elizabeth, Victor için tutkulu bir aşktan ziyade güvenli bir limandır. O, Victor'un çocukluğunda annesinin bıraktığı boşluğu dolduran yegane figürdür. Şefkat, koruma, aidiyet. Victor, Elizabeth'e sarıldığında bir kadına değil, geçmişine sarılır. Bu yüzden ilişkileri hiçbir zaman tam anlamıyla yetişkin bir ilişki olamaz. Hep masum, hep korunaklı ama bir o kadar da tekinsizdir. İşte tam burada Freud'un Ödipus kompleksi devreye girer. Erkek çocuğun bilinç dışı düzeyde anneye duyduğu arzu. Victor için Elizabeth, annenin yeryüzündeki gölgesidir. Ancak bu durum Victor'un bilinçaltındaki devasa bir suçluluk duygusu yaratmaktadır. Çünkü anneyi arzulamak yasaktır. Anneyle birleşmek ruhsal bir tabudur. Victor'un evlilikten, gerdek gecesinden veya tam bir birleşmeden sürekli kaçmasının, kendini laboratuvara kapatmasının asıl nedeni de
budur. O Elizabeth'i sever ama ona dokunmaktan korkar. Çünkü ona dokunmak bilinç dışında anneye dokunmakla eşdeğerdir. Bu korku Victor'un kendini sabote etmesine yol açar. Filmin finaline doğru hikayenin en büyük trajedisi gerçekleşir. Canavar, Victor'un en sevdiği şeyi Elizabeth'i öldürür. Peki bunu sadece canavarı mı yapmıştır? Yoksa canavar, Victor'un karanlık bir arzusu adına mı harekete geçmiştir? Bunu düşünmenizi istiyorum. Canavar, Victor'un gölgesidir. Victor'un yapmaya cesaret edemediği, toplum içinde söyleyemediği her şeydir. Victor'un kardeşi Elizabeth ile evlendiği gece onu odada yalnız bırakır. Canavarın geleceğini bile bile. Bu bir ihmal midir? Yoksa bilinç dışı bir teslimiyet mi? Psikanalitik bir okumayla şunu söyleyebiliriz. Victor anne yerine koyduğu kadınla evlenemezdi. Bu bir tabuydu. Bu yüzden kendi yarattığı gölgesini gönderdi ve bu birleşmeyi engelledi. Canavarın Elizabeth'i öldürmesi, Victor'un bilinç dışının bu ilişki yaşanamaz diyerek fişi çekmesidir. Yaşam yaratmaya çalışan adam, yarattığı şey aracılığıyla sevdiği kadını ölüme teslim eder. Bu sahne bir korku sahnesi değildir. Bu sahne bastırılmış cinselliğin ve suçluluk duygusunun şiddete dönüşerek patlamasıdır. Victor anneyi geri getirmeye çalışırken elindeki anneyi de yok etmiştir. Döngü tamamlanmıştır. Frankenstein sadece ölüleri dirilten bir adamın hikayesi değildir. Bu hikaye yas tutmayı bilmeyen, ölümle barışamayan ve sevgiyle sahiplenmeyi karıştıran bir çocuğun trajedisidir. Victor'un annesini oynayan kadınla Elizabeth'i oynayan kişinin aynı kişi olması bize yönetmenin o eşsiz mesajını verir. Geçmişi diriltmeye çalışırsanız sadece geleceğinizi öldürürsünüz. Victor Frankenstein bir canavar yaratmadı. O kendi içindeki boşluğu doldurmaya çalışırken o boşluğun kendi tarafından yutuldu. Bir dahaki sefere bu filme baktığınızda dikiş izlerine veya civatalara değil, Victor'un gözlerine bakın. Orada çılgın bir dahi değil, annesini arayan korkmuş bir çocuk göreceksiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Peki sizce Victor Elizabeth'i gerçekten kurtarabilir miydi? Yoksa onun kaderi Victor'un saplantısından en başından beri mühürlenmiş miydi? Yorumlarda fikirlerinizi ve teorilerinizi bekliyorum. Buraya kadar izlediysen de videoyu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, videoyu beğenebilir ve en önemlisi teoriler için Discord sunucuma gelebilirsin. Katıl üyelerine de canı gönülden teşekkürler diyerekten ben Masalcı Dede. Başka bir videoda ve incelemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.